8. walka na gali Silesian MMA 23, kategoria 70 kg, MMA Semi-Pro. Karol Rutkowski z Olympus Dąbrowa Górnicza kontra Wojciech Dąbrowski ze Spartana Chorzów. Karol Rutkowski narożnik czerwony, Wojciech Dąbrowski narożnik niebieski. Ładny low kick w wykonaniu Karola. Ale teraz Wojciech nie jest dłużny, a i zostawił tutaj tą nogę. Wojtek bardzo spokojnie zaczyna tą walkę. Ale już wchodzą, na razie panowie walczą na low kicki. Który mocniejszy, który ma mocniejszą nogę. Bardzo ładny high kick w wykonaniu Karola, ale Wojtek dobrze go zablokował. I kolejna próba high kicka. Wydaje mi się, że Wojtek za niedługo, jeśli zobaczy, że w stójce nie do końca wychodzi mu gameplan, będzie chciał właśnie założyli, w zapasy będzie chciał wejść w zapasy i w parter, dokładnie. A z tego co pamiętam, to on naprawdę lubi tą płaszczyznę. Oj, tu jakaś chyba kontuzja. Tak. Wynikła ona z poślizgu? Tak, chyba tam noga się zatrzymała, jedna poszła do przodu i nie wiem, czy nie nastąpiło jakieś skręcenie kostki, ale widzimy, nie Karol odpuszcza, walczy dalej. Pokazuje hard ducha Daniel Rutkowski. A przepraszam, Karol. Zdarza się, Daniel Rutkowski jest znanym zawodnikiem, także nazwisko Rutkowski to jest mocno rozpromowane nie tylko w Polsce, ale i na świecie. No i teraz mamy troszeczkę tutaj klinczu pod siatką. O i teraz tutaj Wojtek właśnie pokusił się o próbę sprowadzenia. Znalazł się na plecach, ale już teraz tak ma chwyconą nogę. I czy będzie próbował skrętówki? Karol próbuje uciekać. Kręci. Jest poddanie! Pierwsze poddanie tego wieczoru, tak? Tak, pierwsze poddanie tego wieczoru. Dokładnie, bo w pierwszej walce był ground and pound, czyli mamy pierwsze poddanie tego wieczoru. Czy przypadkiem my za szybko się podpaliliśmy? W sumie to jest MMA Semi-Pro. Właśnie. Także nie wiem, czy te skrętówki są dozwolone. Chyba niedozwolona technika w wykonaniu Wojtka Dąbrowskiego. Tak, to była skrętówka na kolano założona, tak? No bo w MMA Semi-Pro są zakazane te skrętówki chyba na kolana. Zgadza się. Tak jak i kolana na głowę. Tak jak i kolana na głowę, dokładnie. No teraz zobaczymy, co tutaj powiedzą sędziowie. Widzimy już ringers są w środku oktagonu, czekamy na Markusa i przekazujemy tam głos. Arwena Aluminium. Pan Krzysztof Skwarek proszony jest już teraz do naszego oktagonu. A zatem, drodzy Państwo, przez dyskwalifikację zwycięzcą zostaje Karol